Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Гьал ахириял соназда кигӀан нилъее бокьаниги бокьичӀониги, хӀурматиял телевизор балагьулел, нилъеца букӀине кколеб кӀвар кьолеб гьечӀин тола дица нилъер умумузул гӀадатазде. Руго цо-цо бакӀал гьел гьаризе кколин кӀалалъ бицунел, амма кинабго жо гӀарцудеги рехун руцӀцӀухӀун чӀун чӀолеб. Дир пикруялда, умумузул гӀадатал кӀочон тей гьеб ккола, нилъеца нилъерго умумузул адаб тей ва гӀолеб гӀел чӀорогоял расанкӀабиги гьарун гӀезари. Лъала нилъерабго сурун бихьун, аралъул гъалатӀал ралагьун чияраб цебе кквеялъ рачунин инсаният талихӀ къосиналдейин абун. ГӀолеб гӀел жидерго ватӀаналъул хӀакъикъияб тарих ва гӀадатал лъалеллъун ва бокьулеллъун гьечӀонани, рес буго миллаталъул хаслъи, хасго жакъа гӀадал депутаталги ругонани, хӀатта миллат хӀисабалда жибго тӀагӀинегицин. Гьеб нилъеда бихьулебги буго щибаб къойил гӀадин. Лъиениги балъголъи гуро цо гӀасруялда жаниб Дагъистаналда 100-ялде гӀагарун росу тӀубан лъугӀараблъи, ай тӀагӀараблъи. ГӀиллаги гӀемерисел цӀиял магӀарулал ва гьединго цогидал миллаталъул гӀадамал, миллатги кӀочон тун гӀумру-яшав гьабизе бигьаяб бакӀалде лъарагӀлъиялде гочи. ХӀисаб гьабеха, цоги 100 соналдасан гьедин киназдаго жидерго росуги, бижараб ракьги, умумузул гӀадаталги, миллияб мацӀги, цӀарги кӀочонеб бугони, кире нилъ щвезе ругелали. Гьеб тарихги, таварихги кӀоченчӀого букӀине, нилъеца щивав магӀарулавилан абун дуниялде вачӀарав инсанас жидехъаго бажарараб хӀалтӀи гьабизе ккола росдал гӀадаталги, гӀадамазул рукӀа-рахъинги, таварихги лъазабизе. Гурого нилъ хутӀизе руго ватӀанги миллатги гьечӀел гӀадамаллъун. Дагьал церегӀан къояз дица цебехун рехсараб кӀоченчӀого букӀиналъе гӀоло, лъабго росдал жамагӀатги данде бакӀарун, росдал къо кӀодо гьабуна уздал росдал администрациялда гьоркьоре унел ТӀагьада ва ХъахӀикӀкӀалахъ росабаз. Росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, гӀисинал чӀахӀиял, изну кье дие жакъасеб нилъер мероприятие, оцбай, гӀурусалъ алда абула праздник первой бороздыйин абун. Гьаб рагьизе ва жиндирго рагӀигун кӀалъазе рагӀи кьезе нилъер росдал администрациялъул бетӀер Исаев ГӀумар Магомедовичасе. Салам алейкум, уздал росулел, ТӀагьадил, ХъахӀикьал жамагӀат. Баркула гьадисан нилъер гьаб праздник жакъа нилъер росдал жамагӀаталда. Гьаб праздникалъ бихьизабула нилъер росдаде бугеб рокьи, нилъер ракьалде бугеб рокьи, нилъеца нилъерго ракь, росу кин уважать гьабулеб, кин нилъеца гьеб росабазул хӀалтӀи, хур-ах бекьиялъул цебетӀей гьабулели нилъеца бихьизабула. Гьаб бакӀалда жакъа щивав чияс бихьизабула жинди-жиндир гьунар, жиндилъ бугеб махщел, спортивный мероприятиялда гьезул бугеб рокьи. Гьеб къватӀи загьир гьабизеги, гьеб жодор-жодор гьунар бихьизабизеги гьелъие возможность кьун нилъеца щивав чагӀазе. Нилъер гьаниб буго жакъа 10 батӀияв вид спорта. КигӀан цебехун кӀалъарас гьел росабалъ оцбаялъул ихдалил байрам кӀодо гьабулеб бугилан абунинги, цониги чиясда бихьичӀо гьениб рукьалда бараб оцги, тӀорщел бекьулев векьарухъанги. Гьезда гӀайиб гьабизе бакӀги гьечӀо. Гьанже хурги бекьулев, бокьги бахъулев чи къанагӀалъараб мехалъ, киса гьезги рахъилел рокьалда разе оцалги хур бекьулел векьарухъанги. Амма кинаб букӀаниги уздал росдал администрациялъе баркала кьезе ккола росдал жамагӀат цолъиялъе, гъункиялъе, росдал гӀадатал кӀочончӀого рукӀиналъе гӀоло жамагӀат данде бакӀарун гьеб байрам тӀобитӀаралъухъ. Лъабабго росдада гьоркьоб гьудуллъи-вацлъи щулалъизе спортивиял къецал тӀоритӀаралъухъ. Хириял участникал, хириял гьалбал, хирияб жамагӀат, изну кье дие баркизе нужеда от души жакъасеб праздник, праздник первой борозды. Нилъеца умумузул заманалдаса нахъего, по традиции, нилъер билълъараб праздник букӀана гьаб праздник. Но битӀараб бицанани, жакъа къоялда жаниб цо дагьа хиса-басун буго аб. Щиб планалда хиса-басун бугеб? Нилъеца по традиции объявить гьабун букӀун гуронани, жибго хӀакъикъаталда жанир лъугьун гьаб праздникалъул магӀна хисун буго. Гьадинаб праздник дида лъалеб заманалда жаниб цо 40-50 соналъ цебе гьабулаан, 1 маялде уже рекьиги лъугӀун, кинабниги гьабулеб толеб жоги гьабун, хадусала праздник гьабулаан гъоб нижер школалда. Горбони авалин абулаан гъолда. Гьагъаб горбони данделъулаан лъабабго жамагӀат, лъикӀаб кӀудияб праздник гьабулаан гъоба. Дида ракӀалда буго, дир ункъаралъул бетӀергьанчи вукӀана ГӀисалхӀул МухӀаммад динаги абун. Эвги вахъун цеве, кӀалъазе кӀалъан, «Да здравствуйтила первийские майские праздники» наги абун, гъов кӀалъалев вукӀараб заман дида жакъа къоялдаги гьаб сагӀаталда жаниб ракӀалда буго. Но тана хадуб, традицияги тана, хурзал рекьиги тана, гьеб мехалъ кинабниги гьабулеб букӀараб къайдалда жаниб доб захӀмат-гӀакъуба добги гьечӀо гьаб сагӀаталда жаниб. Но гьаб сагӀаталда жаниб праздник первой бороздин абураб жоялъул магӀна цо дагьаб хисун бугоха. Гьеб мехалъ я ралел рекьарулел чуял гуро, я оцал гуро, гьеб мехалъ бихьулел гӀакъуба гуро, гьеб мехалъ жибго по традиции хвезе течӀого гьаб праздник гьадинахун гьабинан гуронани. Хириял командаби, хириял спортсменал, дие нужее гьаризе бокьун буго щулияб сахлъи, аваданаб талихӀаб гӀумру, спортги, гьадинал къецалги кколаро, конечно, цоцазда гьоркьо дагӀбадизе, рагъизе рахъинги цогидаги. Илда гьоркьоб букӀуна гьуинлъи, вацлъи, цоцазда гъорлъ журай. Нилъер кидаго, кидаго лъабабго росдал жамагӀат буго цо росу гӀадинаб росу, цохӀо администрация. Уздал росдада ва гьелда гьоркьобе унел ТӀагьада ва ХъахӀикӀкӀалахъ росабазул жамагӀатазда гьеб росдал къо ва оц баялъул байрам баркизе рачӀун рукӀана росуцоял ва гьединго тӀаде рачӀарал къимат тӀадегӀанал гьалбал. Ассаламу алейкум, дорогой жамаат. Мне очень приятно находиться в этом селе. Я уже второй раз в этом селе. И с тех времён очень многое изменилось. Очень приятно смотреть на этот спортивный зал, на это новое здание администрации. В селе делаются прекрасные дороги. Конечно, перспектива у вас изменений в жизни, скажем, села, вы сами замечаете, жители этого села. Моего брата Умара иногда задают некоторые люди, наверное, они чуть-чуть отдалены от чувств, которые нам наши предки передали. Ему задают вопросы, там, на что ты надеешься. Умар на сегодняшний день, у него есть на что надеяться. Он в первую очередь надеется на вас, на жамаат он надеется в первую очередь. Я хочу вам сказать и от себя огромную благодарность за то, что вы поддерживаете моего брата Умара и в его направлении, которое он хочет изменить в селе, направлении улучшения. Вот смотрю, медпункт я вижу, да, вот. Великолепно. Школа покрашенная, поле футбольное. Это всё делается благодаря тому, что жамаат поддерживает. Один он ничего не может здесь сделать. Если один в одну сторону будет тянуть, другой в другую сторону тянуть, этого невозможно делать. Когда вы сплочённые вот так вышли, вот сейчас спортивные мероприятия проводите, очень приятно смотреть, даже с чувством гордости даже, которое у горцев есть. Я с огромным вот удовольствием я смотрю на ребят тоже, спортивный инвентарь, который вам предоставили. Это то, чего лично у меня не было в моём юношеском, детском возрасте. У нас не было всего этого. Я бы хотел пожелать детям, которые учатся в школах, чтобы они учились. Знание — это первое, которое необходимо вообще для народа. И в религии знание первое, и в жизни она первое необходимое, чтобы они всегда слушали старших, мудрые советы, учителей они чтоб своих слушали. Вам необходимо учиться, чтобы вы дальше в перспективе были грамотные, чтобы у вас выходцы с вашего села были на хороших должностях, грамотные чтоб были. Ведь один из великих мудрецов говорил: «Наука необходима для народа. Страна, которая не изучает науку, неизбежно станет колонией». Чтобы не было так, чтобы нами управляли, я бы хотел бы пожелать, чтобы дети учились, чтобы они были толковые, грамотные, потому что у вас для этого всё есть на сегодняшний день. То, что у ваших родителей, ваших дедушек нету, у вас есть. Учитесь, то, что я вам могу сказать. Старшим, конечно, я не могу указывать, но я бы хотел бы, чтобы они, молодое поколение, поправляли там, где неправильно говорят или неправильно поступают, это надо осознавать, на это необходимо иметь и мужество, и воспитание надо иметь, и терпение надо иметь, и разум, чтобы все они были ещё больше были одарены всем тем, что я озвучил. Умар, брат, я тебя поздравляю, всех твоих сельчан. Я очень горд за тебя, брат. Дай Аллах здоровья тебе, разума, твоим сельчанам, всем, кто есть. Спасибо. Следующее слово для выступления имеет Расул Гаджи Мустафаевич. Ассаламу алейкум, братья. Баракаллах за слово тоже. Я тоже в этом селении не первый раз, думаю, не последний раз. Хочу, брат Амар, тебя, сельчан, поздравить с этим праздником, праздником, который укрепляет дружбу. И хочу вам, брат, пожелать процветания. Я тоже вижу, на самом деле, вот эти изменения с тех пор, как я здесь был. Я надеюсь, когда в следующий раз приду, здесь ещё лучше будет всё. Баракаллах. КӀалъаяздаса хадуб росдал гӀолилаз байбихьана спортивиял къецазде. ТӀаде рачӀарал гьалбал щвана росдал школалде, ясли-ахалде, культуралъул ва администрациялъул минабазде. Хал-шал гьабуна гьенир росуцоязе чӀезарун ругел шартӀазухъ. БитӀараб бицанани, тӀаде рачӀарал гьалбал рази хутӀана ва гӀажаиблъицин гьабуна республикалъул рикӀкӀад ругел росабалъ шагьаралдаса лъикӀал шартӀал чӀезарун рихьидал ва баркала кьуна районалъул ва росдал бутӀрузе гьединал шартӀал мугӀрузда гӀумру гьабун ругел гӀадамазе чӀезаруралъухъ. Къаде какдаса хадуб тӀаде рачӀарал гьалбадерие росдал бегавулас гьабуна бечедаб тепси-столалъул гӀодоб чӀеги. Хадур киналниги хал гьабизе ана спорталъул къецазухъ. ХӀалуцарал къецаздаса хадуб столалда тӀад теннис хӀан тӀоцебесеб бакӀ босана Ханов МухӀаммадица. ГамачӀ рехун ва чӀараб бакӀалдаса гӀебеде кӀанцӀун, чӀел босана Халилбегов ГӀабдурахӀманица. Турникалда цӀан тӀоцебесеб бакӀ босана МахӀададаев МухӀаммад-ХӀабибица. 500 метралде векерун бергьана Мирзабегов СагӀадула. Школлъималазда гьоркьоб футбол хӀан тӀоцебесеб бакӀ ккуна Уздал росулъа «Реал» командаялъ. ЧӀахӀиязда гьоркьоб тӀоцебесеб бакӀ щвана «Легенда» командаялъул вакилзабазе. Волейбол хӀан тӀоцебесеб бакӀ щвана Уздал росулъа «Искра» командаялъе. Канат цӀан, ай квар цӀан тӀоцебесеб бакӀ ккуна Хъавул рагӀал авалалъул вакилзабазе. Бергьарал ва призалъула бакӀал ккурал къецазул гӀахьалчагӀазе ва командабазе росдал администрациялъ ва сахаватчагӀаз кьуна гӀарцулал сайгъатал, дандрекъон кколел даражабазул грамотаби ва горбода ралел горал. Жидее росдал къо кӀодо гьабун гьарурал тадбиразухъ ва спортивиял къецазухъ гӀахьалчагӀаз ва росдал жамагӀаталъ росдал бегавул ГӀисаев ГӀумарие ракӀ-ракӀалъула баркалаги кьолеб букӀана гьениб. Бокьун буго ахиралдаги гьабулеб байрамалда цӀар щиб лъунаниги, цогидал районалъул росабазул администрациязги, Уздал росдал администрациялъ мисалги босун, росдал гӀолилал ва жамагӀат цолъиялъе, гъункиялъе, цоцазда гьоркьоб гьудуллъи-вацлъи щулалъиялъе гьединал тадбирал ва мажлисал тӀоритӀизе. Гьалдалъун нижер Уздал росулъе гьабураб сапар ва передачаялъе бихьизабураб заман ахиралде щвана, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хириял ракьцоял.